Tong, beli yo, semeng-semengan suba ngidang ngebug tingklik. Engké sing kuangan apa? Sing juari kén banjarané beli. Semeng-semengan beli. Paling sih nyak ajak mendukung cita-cita panak. Bisané tuah namun tuh dogén ngebug tingklik ajak mapitungan kelinganga bané. Luh aja ajak mapitungan. Semeng-semengan ngerengkeng. Beli, tegarang ja kenehang. Cita-cita panaké adi tegeh gatiné. Béh, tusing mara sebatas cita-cita, Dén. Men apa koné cita-cita panaké? Nak kéné to, Beli, ibi yang ajaka curhat kén panaké. Nuturang nilai fisikané gedé gati, ento koné ngranang ia termotivasi, ingin menjadi seorang dokter. Yén kéné saunduk guminé, keadaan ekonominé, ba dingeh beli beritané ibi sanja. Di tahun 2023, gumin iragané anak lakar mengalami resesi koné, Beli. Tong, resesi tahun 2023. Yén cara beli, baang ba panaké dadi dokter kayang ento. Kala pang dokter hewan. Apa kranané dadi dokter hewan? Pang betikan ilmu. Kayang ento, kayang jaman resesi né, sinah liu jelemané stres, depresi. Yén panaké kayang dadi dokter, pragat nyuntik anak stres jak depresi ya. Bangga. Panaké urusan. Yén cara beli baang dadi dokter. Men yén kadék kéngkén? Yén keneh yangé sing kéné, Beli, oh. Yén dadi orahin panaké, kanggoang ja dadi YouTuber dén, oh. Apang dadi ngitungang subscriber ajak jam tayang dén, kan aluh pragat ba gaéné. Méh, kadéna aluh dadi YouTuber gaya dén. Ngulatin ngelah idola YouTuber ya, men nyén idola YouTuber kadéké? Apang cara Jim Tato, I Puja Astawa, I Bradut, Kori Saputra. Pang nyak kéto panaké, Beli, keren to, Beli. Nah, iraga sebagai orang tua hanya bisa mendukung dan selalu berdoa di manusia itu pangidang sukses. Buka sesenggaké, layah tanpa tulang, aluh beli ban ngontélang munyin beliné ngorang sukses, kadén aluh anaké sukses. Orahin anaké beli, kéngkén artin kesuksesané ento, kéngkén artin suksesé, pang sing bisa ngomongang dén. Kéné to, Beli, artiné, kesuksesan adalah di mana iraga mampu melakukan yang terbaik dengan apa yang kita miliki, bukan dengan apa yang kita bicarakan. Pang sing teori-teori dogén. Nah, oja malu ceramah gén semeng-semengan, mai ngidih lupisé aba ka peken, uling semengan timpalé tundéna ngaé porosan dogén. Nah, jani, jani di Kuntilané ngoyong.